Alright, whānau, we have race 60, under 16 girls W12 Tehu final. Lane 1, Te Wharekura o Mauao. Lane 2, Te Wharekura o Mauao. Lane 3, St. Joseph's Māori Girls College. Lane 4, Te Kura Aiwi o Whakatupuranga Ruamano. Lane 5, Solway College. Lane 6, Tolaga Bay Area School, Kuranui. Lane 7, Te Wharekura o Mauao. Lane 8, Te Kura Kaupapa Māori o Te Arahau. Lane 9, Te Kura Kaupapa Māori o Te Koutu. Lane 10, Taiwananga. Lane 11, Whangamata Area School. Lane 12, Rotorua Girls High School. Lane 13, Rotorua Lakes High School. Kua tū te haki kākāriki. Lane 6, I think. Tolaga Bay. I think my mite Hine Waipounamu is one of their coaches. Uawa. Ka pai girls. Ooh, number 4. Te Kura Aiwi o Whakatupuranga Ruamano. It's a tight one, whānau. Anyone's race. Still tight. Let's go, Tolaga. Push it. Ka pai. Ko wai katoa. Ara tua whā, ara tua ono. Ara tua ono, I reckon. Oh, Tolaga. ara tua ono. Tolaga Bay. Ka pai. Nicey, girls. With your pretty ribbons, ka pai ko te roma. Tolaga Bay, hine kura. Ooh, tight finish. Tight finish. Tuatai ko Tolaga Bay Hinekura, tuarua ko Ruamano Huia, tuatoru ko Te Kariti o Manaia Pūrata. Ka pai.